Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama civak û bawerî dikin. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me paqijî û guhdana jîngehê ye. Bi rastî paqijî ya derdorê mirov dema ku derdorê mirov paqij be dibe nîşana ku mirov paqij e. Ji bo vê yekê ola Îslamê gelek guhdan daye mijara paqijî û guhdana jîngehê. Têmnerê Xudanê Hezretê gelek ayetin pîroz di derhema vê mijara me de aniye ziman. Her wiha Pêxember silavin Xuda lê gelek quwêtî li me kirine di derhema paqijiyê de. Ji bo vê yekê gerek her mirovek ji me ji xwe de dest pê bike, xwe paqij bike. Bi can û giyan. Bi can û giyan xwe paqij bike. Mala xwe, xaniyê xwe paqij bike. Derdorê xwe paqij bike. Yanî çi devera ku mirov lê jiyan dike, gerek mirov hewl bide ku li pey xwe wê deverê paqij bike. Yanî paqijiya mirov ya xaniyê mirov yan sikakê mirov yan kolanê mirov û her wiha gulîstan û daristanê ku mirov lê diçê seyrana yan demna mirov lê jiyan dike. Û heke tu dên û bala xwe bidê têminerê ola Îslamê gemar, lewtandin û çi sedemê ku lewtandinê bi kar tîne qedexe kiriye. Yanî nabe ku mirov derdorê mirov lewitî bin an gemarî be û nabe jî ku mirov derdorê xwe zirarê bigihînê derdorê xwe bi gemara xwe an bi tingê mala xwe an bi awakî ku bibe sedema ku derdorê mirov an rêwiyên di riya mirov de bibin sedema ku dilê wa ji mirov bimîne her wiha digê asta ku nîfra jî li mirov bikin. Bi rastî mijarek zengîn e û gelek pirsin giranbuha di mijara me de hene. Em ê va pirsa temama ji mêvanê xwe bikin. Mêvanê xeleka me mamoste Hisên Mihewes, parêzer û mamosteyê olî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me mamosteyê giranbuha. Bi xêra Xwedê li te be û saeta te gelkî xweş. Ez spasiya te dikim ser vê derfeta han. Bi rûniştina bi te re, bi rûniştina miletê me re. Rast e, zaten bernama me bawerî û civak derdorê me yan jî beşdarê ku li me guhdar dikin dibin wek gotî mijara me bi xwe bahr dikin. Li me guhdar dikin û çi şîretê ku camêrê wek te, mamosteyên wek te di milê olî de wextê ku şîreta li beşdara bike wê bandor bike li civatê temamî bi taybet ew kesê ku girêdayî di milê ol de. Lê belê mamoste bêguman weke vê heyvê weke van heftiyan înan bûye weke tibekî yan weke samolekî miletê me di vê heyvê de derdikevin seyrana. Derdikevin seyrana. Lê belê weke şîretekî. Tu çi şîretê li wa kesê ku di van roja de diçine seyrana tu li wa dike? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Seyda ev mijara me mijara paqijiyê gelkî giring e û gelkî muhim e. Bi rastî belkî tê tê civandin û tenduristî û civakî û olî. Sihet e. Mujtîmaiyen wek dibêjin û dîniyen ev giş tê de divê paqijiyê de digê hev. Rast. Di van çûnê gizaro milet derdikevin ji derve bi rastî tiştî gelkî xweş e, gelkî xweşik e, gelkî fêde yê. Lê carna em pirê miletê me bi rastî yanî axiftina menî di vê mijara paqijiyê de hinkî bi êş e. Ji ber yanî mixabin pirê miletê me gelkî wilo guh nade vê paqijiyê di van ciyê gidirêtî. Ew ciyê gidirinê, ew çûna gidirin tişkî bêguneh e, tişkî paqij e, tişkî xweş e, xweşik e, bêhna xwe pê berdidin. Lê em bi destê xwe û bê em wilo lê miqate bin, em te'dê li xwe dikin û li xêrî xwe dikin û li erda xwe dikin, bi wê xweşikbûna han em dikin nexweşikbûn. Wê tiştê gi helal e, tiştê gi mubah e, tiştê gi bêguneh e em dikin bi gunehî. Çilo tê here yanî îro roj em giş bi mer dicire tê bigiyê mizgeftê, tê bigiyê eyn dîwarê, tê bigiyê tê binere viyalî viyalî çep û rast şûşê avêtînê, kîsê avêtînê, komera avêtiyê ev giş wilo Bi rastî xerakirinekê ji wê paqijiyê wê xweşik bûye. Li pey xwe lewitî dihêlin. Tê wextê gê berê gotinik heyê dibê bîra te avê jiyê vexwe kevra navî. Sedeq rast. Tê vegere sibe tê vegere wê birayê te vegere wê miletê te vegere vê de divê hajê me ji vê mijarê gelkî hebe mesela gi ez dev ji cîkî berdim gez bihêlim kêfa min wextê gez bêm çilo ez bibînim ez wilo dev jê berdim. Ev gelkî giring e bi rastî. Ew paqijiya han em xera dikin, ew xweşikbûna han em xera dikin, em dikin nexweşikbûn û ew tiştê mubah jî ê bêguneh jî carna em guneha tê dikin wek ereb bêl mucahera bil measî tê binere gunehkarî li viyalî viyalî ew jî ew jî te'dey bi rastî. Evana giş merov hêviyê gi yanî em gelkî Lê miqate bin, li vê mesela gi em dev ji erdkê berdin, em bixwazin vegerin, gi wek xwe bimîne, paqij bimîne, baş bimîne. Bi rastî jî em jî tevayî vê nerîna te dibin û em jî dengê xwe digihînin miletê xwe. Em dibêjin ev rojê wilo seyranê rojin wilo balkêşin xweş in. Erê. Mirov pê dilşad dibe, mirov pê wek gotî rehet dibe, hilma mirov fire dibe, hilma mirov derdikeve. Yanî wek şîretekê em jî dengê xwe digihînin miletê xwe, dema ku tu çû deverekê ev dever cihê seyrana ye, beriyan ku tu rûne, bera kîseke mezin, kîsekî mezin ter hebe, derdorê xwe paqij bike, wek gotî ji xwe re bike wek arkekî, wek arkekî derdorê xwe temamî paqij bike, bixe wî kîsî de û devê wê asê bike. Û dema ku wek gotî te roja xwe jî, te seyrana xwe jî qedand, dîsa jî bê çi tiştê li cem te zêde mane, hegek qede şûşê ev lê lekê bin, ev qenînê lek bin, çi tişt bin, qedehê wek gotî peyanin lek bin jî, çi tişt in, tu temama dîsa jî bixê kîsekî û tu devê girê bide, bavê dawiya tirimbêlê. Tu gihaşt cihê ting, bavê ji cihê ting û wek gotî dibê nîşana exlaqê te jî. Dema ku tu mirovekî xwe da exlaq be, tu mirovekî qenc be, paqijî jî nîşana qenciyê ye, nîşana başiyê ye. Em jî bi hêvî ne ku miletê me li pey xwe lewitî nehêlên. Hege çûn lewitî be derdorê xwe paqij bikin û bi vî awayî jî wek ku mirov li mala xwe ye. Yanî bê çilo mirov divê ku mala mirov paqij be, gerek mirov wa dera jî paqij bike. Lê belê mirov ev kesayet in. Gotiçin va deverê taybet girêdayîne bi cihê seyrana. Wek ana tanî ziman wek li Rojavayê Kurdistanê bi taybet meselen tê min erê mizgeft heye, Swêdîkê heye, Endîwerê heye. Deverin hene taybet miletê me diçin wan dira seyrana. Lê evê ku diçin tê min erê wê tingê xwe gemara golpey wa dimînê nadine hev. Û yan jî tê min erê wilo wek nexweşîkê bi însanekî re ye wê tiştekî di tirimbêlê de bi rê de vexwe xelas kir wê bavêjê. Li ser rê. Li ser rê û ew rê rê ne ya mirov e ya milet giştikî ye ya welat temam miletê me temamî ye. Mirov karê ji va kesar bêjê tadekar an zalim. Valla ez bêm wê ekîd ser ser giti bê kar bê zalimê. Çima? Ev yek gê gemara xwe da vê jî zulmê li wî karkirê ê paqijiyê dike bi ewel yek. Ev ya yek. Û zilmê li cîranê xwe dike gilmbele dibe li riya be ew jî cîranê wî jî êk derbas dibin ê cîrana ew jî zalimê gi vê qirêjê vê gemorê da vê xuyayî dike van nelcê nelcê qirêjê û gemorê gi bavêj. Te'dê li van xelkê gi dike îro roj niha me got ê gi here ji ji wek bê ji zorê û zehmetiya vê de û kar Dixwaze bêhna xwe ber di rokê divê di vê salê de di roja di vê salê de ew jî dire dinere giha û viya li çep û rast giş qirêj û gemore wela zulm li wî jî tê kirin. Zulmeke ewana ji însanê gihatiyê ew mirovê gihatiyê gi bêhna xwe berde dinere giş qirêj û gemore. Evana giş em karin bêjin zulmê dike bi rastî. Bi dû de Ev zulma han, ev yanî qusûrê efû bike, sexeta Xwedê, xedeba Xwedê Ezze we Cel tê, yanî ti nerazîbûna Xwedê tê bi vî karî gi te dike û belkî nifirê xelkê jî li te dibin û xeberê xelkê û sixêfê xelkê jî ji te re tên gi tu vî tiştî dike, her yek bê wê bê wela ma vîna qirêj û gemora xwe li vir hiştiyê wek te got gi mero bike. Em bi erebiyê bi seqafetil mujtema em bikin wek bê yani çanda çanda civakî yani bi xelkîş bielimin inu axî wallah ez vê te'dê nakim ne li ne li karkerê paqijiyê û ne li cîranê xwe û ne îro ê roj bazayî wê çolê bêhna xwe berde ez dûrî vê vê zulmê bikevim kon min razîbûna Xwedê jî kir û min bo razîbûna milet jî kir. Rast. De mamoste te mîne te meselek anî bîra me. Kerem. Wala subhanallah belkî me mijara xwe du cara sê cara û çar cara ji me xwendiye lê di vê kêlekê de ew mesele hat bîra me. Ana di va gotinê de ew mesele hat bîra me. Beriya çend salekî di navbera me û sînorê Tirkî de Misêbînê, Misêbînê jî warê Kurda ye. Erê. Wek gotî bakurê Kurdistanê ye. Dehlek hebû. Erê. Wek daristanekê biçûçik bû. Bexçe bûn, darê fêkî bûn, yanî te ê hecîra bûn, ê tuwa bûn. Em wek gotî miletê ku me li Hilîliyê jiyan dikir, em carna jê wek di van rojê wilo de em diçûne wê dirê hilma me pê fire dibû. Yanî bi rastî deverekî mirov jê lal dibû, xweşbûna wê û xweşikbûna wê jî. Hevalkî me ji mêj de çûbû Ewropa textorî dixwend. Textorî dixwend. Zaten ewaya birê hevalê me bi emir ji me meztir bûn. Carekê ew hevjîna xwe, hevjîna wî jî ji Alemanyayê. Tên serdanekê, tên welat serdanekê. Em carekê wilo bi hev re em çûne wê dehlê wek gotî em kêlîkê hilma xwe fire bikin. Em belkî dor deh 15 kes hebûn. Erê. Hevalê me ew ê ê ku li Ewropa çûbû Ewropa û hevjîna wî ya Ewropî ew jî bi me re bûn. Bêguman me fêkî bir bû, wek gotî dendik bûn, yanî hinek çalakî bûn bi vir de wê de. Dên û bala me lê bû û wê jinayê wek gotî hege libek dendik bixwara çi dikir ew qatişt xiste kîs de. Em pê dikeniyan. Xwe li vê yara. Dixiste kîs de. Te anî mala xezûrê xwe dixiste teneka wayî ting de. Teneka wayî ting de. Ne diş got yek gemar dumê. Digot ya hûn bi vî awayî wek ev gotina te hûn tehdariyê dikin. Her yekê bê wek we bikê vê qas gemara xwe pey xwe bihêlê wê ev der nema bibê daristan wê ev der bibê ting. Ew qatiş didane hevdû me jê digot bise yaxê wela ev her kes û ma serî ne li me geriyayê digot em ê ji xwe de dest pê bikin. Yanî bi rastî jî yê cê gelo me got ev kesê got em ji ev kesê got Tên gemara wek gotî gemara xwe li pey xwe dêlin û em ji war bêjin ûn zalim in yanî wek gotî lê hêjayê wek gotî li wan dikeve gotina ku mirov ji war bê ûn kes in tadekar in ew kes in zalim in lê belê tê ayat û quwêtî hedîsê pêxember aleyhî selatu weselam pê mirov haşyar dikin. û wek gotî ku mirov tengî nû bibe sedema ku te'dariya me bigihê mirova di riyê wa de an di gulîstana de û mirov nelewitîne. Te ayet û hedîsê pêxember pê hene aleyhî selatu weselam. Xwedê zehf in. Kerem bik Seydayê. Bes em ê hedîskê bêjin, hedîsa sehîh e, rast e. Dibê pêxember aleyhî selatu weselam dibê teqû di rîwaye ne dibê teqû laîneyn ew teqû laaneyn. Mane yek e. Ew laaneyn ew laîneyn wek êgê lanetê ji xwe tîne ew lanet tarda ji rehmeta Xwedê yî yanî ê nebaşiyê ji xwe tîne ê sixêfa ji xwe tîne êgê wilo yanî nerazîbûna Xwedê ji xwe tîne. Itteqû laaneyn. Gotî çi ya Resûlallah? Çi yî laaneyn çi yî ew laîneyn? Gotiyê en yetexella yanî yek ji wan en yetexella eheduhum fî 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 terîqen nas. Ew fî zillihim. Çi mana vê gotinê yî? Belkî berê bêtir xuya bû, li îro jî xuya yî. Yanî berê kevn xuya bû, gund bûn, çol bûn, xelk diçûn qeda el hacê wek bê derdiketin ji derve, bi rûya derdiketin, çola derdiketin, hinek jê bi rûyê xelkê derdiketin. Wê ew derketina xwe yî derdiketin, em bê xelayê e. Ya li bin sîkina hêtik ba dîwarik ba. Ew sîka ku milet lê dijiviya carê. Ya milet ji xwe lê li ber sîkê. Cêr nişna milet bû. Evana her du lanetê lanet li watê li gor vê hedîsê tequl laaneyn ew laîneyn ê giherê ana îro roj li li tev sikakê me yî xweş û tev beledê avekirî jî hîn hinek henê Ev gotin li ser wan ditebiqe. Rast. Çi heşî wecê te wek em em ji bo milet yanî ana hinek hene dirin li gerackî. Hene cê here destavê na dire li ber dîwarkî wê derkeve ji derve bêhna genî dire bûcîkî derbaz dibe tijê aciz tijê bikûn sexeta Xwedê Eze we Cel lê dibe û sexeta beşera jî mileta û mirova jî lê dibe. Ev jî ana îro tevgê tevgê yanî welat pêşketinê û nema ew çol manê û ew rê nemanê lê qiyas dibe xuyayî dike. Ev zirar heye. Ev zirar hîn heye. Ya li ser sîka cîkeke dareke şînkayîke bexçake û yek her qirêjkê li wir bike gemarkê li wir deynê wer derkeve ji derve evana jî gişt evana hedîsa pêxember aleyhisselatu selam pê heye tequl leaneyn ew laîneyn evana gelkî vê tedêl xwe dike bi vê bi vê bi vê fi'lê xwe vê karê xwe. Paqijî û bawerî çi girêdanê wa bi hev re hene mamoste? Hege girêdanê wa bi hev re hebin li gorî ola Îslamê. Bawerî û paqijî û ti delîlê mirov hene ji Qur'ana pîroz an ji qiwêtiyê pêxember silavin Xuda lê. Bêşek yanî girêdana paqijiyê bi îmanê ve pêxember aleyhi selatu selam hedîskî daîf e senedê wê daîf e mana wê xurt e mana wê rast e dibê ennezafetu minel îman ev hedîs wilo hatî gotin Dibê senedê wê daîf e di senedê lakin mane seh e. Hedîskî du wê xurt dike. Ev mesela nezafetu minel îman. Pêxember aleyhisselatu selam di hedîsa riwayeta Îmamê Muslim ji hedîsê rast in dibêje el îmanu ew behwerî wek dibêjin el îmanu bid'un ve seb'une şu'be ewweluha ew a'laha. كلمة أو قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. وەک کتێبکێ di qapê wê hebin li ser vî qapî La ilahe illallah piştî wê kaf hemi karê başî qencî gi aveyê dike û xerabiyê nake û nêzîk dike û dûr nake û ednaha xîlafê din îmatatul eza an tariq. İmatetul eza anit tarîq me got îman bid'un ve seb'une şu'be. Mana wê îmatetul eza anit tarîq şu'betun min şu'abil îmanê. Sadak. Tamam. Evana evana bê bêşek. Deyca qiyasen ser vê gotinê û ne û xurttir wek ereb min babin ewla. Wek tu bêtir wekîtir bêtir. Madam gittê xêra te û îman wextê gitirajî qirêjkê ji rêkê hilîne. Kevirik bê, hesinik bê, tiştî ne baş bê, tiştî tedê li ê di rûtê bike, gi tu raj wê ne îman bê. Manayê min bab ewla gi gi tu qirêjê navê hîne baştir û çêtir. Xêrtir. Hedîskî din heye va nav hedîsa di dua a sisiya jî. Ew jî Pêxember aleyhi selat we selam dibê uridat aleyye a'malu ummetî. Yanî amalê ummeta me li ser me xuyayî dike bê ka çi dikin. Seyyi'u hesenuha ve seyyi'uha. Başê wan, başê van kara û pîsê van kara. Dibê fewecettu fewecettu mehasin هذه الأعمال الأذى يماط عن الطريق. Maşallah. Ji başê wan ê gûlo tu tehdakî ji ser rê hilîne, ji qirêjekê bê, ji tehdakî bi rê de bê, ji têl nabe, ji stirî nabe. Ewana mehasînuha el-eza yumatu an el-tariq. Ve mesawiuha, mesawi هذه الأعمال أن تكون النخاعة أو النخامة في المسجد يعني بري جامي نوك نها بلاط كري بون وجا جلك كري بون اخ اخ بو رمل بو هنكا احدي بريدي هنكا حشا في الخما اخو لك اخو دافيد دبي اوانا قلكي تعداي قلكي زوري وجي سيئة كاراي ايجتكي ولا تدفن يعني انا انسانك بريد بمشي حشي وجهته بافي جيب هالخام اخو قري وي ده بيني وي نفسا وعاز ببوينا طيب كلينكس هيتي خناف كلينكسي بافي زبالي يا قلت نكر دجيكي ناف اخكي دبشير جبو قلت ملجنة شينته خلكيجي بينا شينه ببي ببي مظهري. افقش اوانا قشت. طبعا قياس دبي مثلا مقالة جامية ومزقفتي كر قياس دبي لسر ريجي لسر معمليجي لسر جي كاريتجي. لهر دفري. هف دفري دي اف قياس دبي انه تي قريجا خو عفوا قريجا خو ناويجي خوياي نك تكارت يخنا وك ما وكل نكسكي تكار بابي عرتي اخري بابي سر لي تتعديل ملت نكل خلكي نكل كسانك بفي قريجاحن. يعني والله أفا يا وقوتي تقوتنا خوش اني زمان. يا باش مرو دردوري خو باقيش بك. يا باشترين قمرو نلوتينه. تمام. يعني افجي وك برا وك شيرتك وك جوارك تقوه مروف دبا. نعم. وملتي ما انا الما باشدار دكن. قالك باش دما قمروف دردوري خو باقيش دكه. لي باشتره. باشتر قمرو نك. قمروف دردوري خو نلوتينه. يعني لوتينه هيله. نعم. لبلي مناس كر قريدان اد نافر باهوري وباقي ده. لبلي بچه آوایی ام تخواز ناس بکن. بچه آوایی اولا اسلامی. گریدانک د ناوبرا پاقجیا جان و گیان. جان و گیان مروف ده چه کریه؟ نعم. يعني مكارم بيجن بعربي النجاة الطهارة المعنوية والطهارة المادية. آه. ده بنا أبانا ده آية قرآني بيهني. أمي خياي بكن زي بشكي بوتم بعربي بلكي قبناك كلام زي بيجن تكاردو ده خياي ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. ما سيدة طهارة د زماني عربي ده بدم معناتي قوتن. طهارتها ظاهري هي. طهارتها بدني آجلاي آ سجاداي آ دردوري مروي. وطهارتها باطني هي آ هندرو هي أو طهارة أمجير بي بيتر بلكي قوتن قلكي خرط طهارتها دله. باقجيا دله. آري راس. باقجيا دل شي؟ باقجيا دل جي ذكرشي. باقجيا دل جي حسدي. دل بجاندني. باقجيا دل جي نفسها مزن. تكبري. آري. قال لك اموري يقولوا هني عجبي قلت له خو بقولوا قال لك خو ببيني. شافوا كتيبه. تمام. افقش ام دبي طهارتها دل شخو دل شخو دل اساسي لاشي قد دل باقش بي لاش باقش. طهارتها مادي طهارتها باقجيه خدي عز وجل القرآن الكريم دبيجي إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. آية قرآني. التوابين علماء قلتي التوابين من الذنوب. ج ج ج جناها توبة خد كده يا ربي متوبة وان. أما يحب المتطهرين جي هذا المتطهرين بلكي مقصود به طهارة بدن يعني جليت أنا ميجات ناب إلا دعردك باقش دي. Û nabijî illa bi cilkî paqijî tahir. Fe ewana el-mutatahirîn ji warê bedenê ê ji derve laş xuyayî em jê dibê el-tahara el-zahira û tahara hundir û a batinî ew tahareta genane me got tahareta dil ji van van tişta. Ayetkî dijî heye bi rastî. Xwedê Azze we Cel ewil aynê Quran daket van pêxemberê xwe dike aleyhi selat we selam. Dibê ya eyyuhel muddessir. Wilo qey hatibû pêxember ji wextê ji çiyê vedigerê wilo dêşê tirsê zorê ewila wehyê bû. Qum feenzir ve rabbeke fekebbir ve thiyabeke fetahhir ve rucze fehcur. Bine. Giş pêxem Xwedê Azze we Cel ji pêxemberê xwe re dibêje nebiyê wî yê wilo van gotina jêr dibêje inu taban we thiyabeke fetahhir thiyab di zahirê emir di xuya yê wek me got vê paqijiya cilê wî laşî wî dora wî nabe. Fe îslamê giş wilo kirî mêzênê di tiştik bê wilo ebesî tune tahareta madî jî metlûb e a wilo zahir û tahareta batinî jî ji her kesî metlûb e. Belê rast e. Belê mamoste ev kesê go guh nadin derdorê xwe û bi taybet guh nadin jîngeh. Naam. Tu nerê li her deverê xwe wek gotî nikarin paqij bikin bêtir dilewitînin. Ne. Li gorî ola İslamê, li gorî şer'a Xwedê û Resûlê Xwedê çi? Xwedê Seyda ev mijar bi zat û ev pirsa han bi zat. Belkî xeleqik xelekik kamil ji mero re lazim bê. Got mero di vê de. Wêna mero di vê got vê biaxivitê bi rastî. Lê em ê kurt lêxin ji bo wextê me jî û demê me jî belkî ne musaid be. Seyda Xwedê ez yanî ew qirêjbûna bî jîngeh jîngehê Ew qirêjbûn bi rastî gelkî zor e û gelkî tade yê û em belkî bêhemdiya xwe û bêhemdiya xwe em em dikin. Bêhemdî jî û bihemdî jî. Ekîd İslamê yanî men'a vî tiştî kiriyê û û got Xwedê Azze Wecel Xwedê Azze Wecel Qur'ana Kerîm bê we Dibê Allahumma salli ve zahara el fesadu fil berri vel bahr bima kesebet eydîn nas. Bine el fesad mana wê ew te ev qirêjbûna cengehê bû fesad. Zahara el fesadu fil berri vel bahr bima kesebet eydîn nas. Destê me em qirêjê çê dikin. Îro roj Ne min got mijara ev ev pirsa han dibe mijarek. Erê wala mijarek e. Yani tu karî bêjî ji em ê hema wilo kurt lêxin inşallah em dirêj nekin. Dibine. Ev îro roj belkî em mecbûr in em em mukrahen bi gelek tişta îro roj ev ev cê ev kehreba me yî giçê dibe bi van motora kişte bît. Şewareyê me beledê me gişt tanî yê û qirêjî telwîsekê em mecbûrê wê ne. Yani gelek tiştê din hene belkî ez wulekî besata dibêjim ez yekî besata dibêjim îro roj miletê me cotkarê me ew cotkarê me tê wê rajê ew pûşê hanî gegenmê xwe çinî wê agir pêxe. Tê bine revana giş Te'dê dike li erdê dike û te'dê li insan dike. Gelek dirê yanî mejarkî gelek. Dixwazin tirheta xwe tê dibisîne mamoste ji ber wextê me jî baş maye. Ne ê min bi dî wilo telmîhan li fêm kir gi tiştik heye. Na na reheta xwe bisîn mamoste. Debine vana îca gelek karê din nana min ji ter kurt lê xist min got îro cotkarê me yanî bi rastî tişkî gelkî giring e û miletê me ser bisekinê û dengê me here gişa. Îro roj tê ev tu piştî mûsimê xwe radijê, tu piştî genimê xwe radijê, tê vî erdî bişewitîne. Tu vî erdî dişewitîne eyna bi heqîqeta wê tu erdê xwe dişewitîne. Ji ber bil esas tu qirêjê pir dike, tu dixanê pir dike û tu ev cengehê cengehê tu tedê lê dike. Tev wilo tu tedê li erdê xwe dike tiştin hene Heşeratin ew bi erebî dibe heşerat. Têr û tûrik jî hene mamoste. Ew ê di erdê de hene erdê dipexêrin xweş dikin ji bo gê yanî bê bê bêhin bêhin xweşkirin erd. Tu wa jî dikujê. Ji ber nale heqa hey agir tê giş dirê. Ewana te erdê xwe şewitand. Ev tişkî gelkî mutekerrer e, gelkî pir e, gelkî tê xuyayîkirin di nav miletê me de, di nav cotkarê me de. Û gelek tu karê din hene ji bo ez gelkî dirêj nekim. Mesela telwîsê gelkî pir in. Yanî ez ji te dibê mijarek kamil jêr divê bi vê mesela cihê. Erê wela yanî ana bi taybet jî ser xalekê sekinî te wilo bêtir meyl dayê de mamoste. Yanî tê meyzênê ew însanê xwe da zat. Tê min erê genimê xwe daniye, hege ceh daniye. Piştî ku palaya xwe dike di riya darasê de be an bi awakî be dema ku palayî bi dawî dibe wê rajê genimê xwe jî wê rajê darikî bavêjê de. Darikî bavêjê de evaya ma gelkî dît. Evaya gelek zirarê wê hene. Yek jî em ê bêjin yek jê yanî ew dixan bi dinyayê dikeve. Ew tanî û toz û tanî û toz bi dinyayê dikeve tê min erê em jî wê bayî dikişînin ser singa xwe. Tê min erê ev zirarê ev zirarek ev yek ji wê ye. Ya dîtirê jî tê min erê gelek wek gotî mexlûqatê Xudanê Hezretê di wê erdê de jiyan dikin. Bi teyr û torik in tê min erê û agir digirê wa û ewlo. Dibe sedema ku ew teyr û torik jî bi ser Xwedê ve dizarin lanetê li Xwedê erd dibarînin. Ev yek. A dîtirê jî. Siwalê gitên jê biçêrin tê de ew jî di rê de Rizqê wek gotî di dibe sedema ku welew em dizanin û em di wê baweriyê de ne jî rizqê me temama di destê Xudanê Hezretê de. Bêşik. Tim derê malin malin wek gotî perîşan hene. Tu derê çavê xwe diberdin wê sala ku genim hebê, zad hebê, têm derin wê bên wê firêzê ji xwe re bidin hevdû bikin pûş, wê bikine ka wek gotî nankî xwe jê bixwin. Yan jî wê ji bo sewalin wa hene wê sewalê xwe pê xwedî bikin. Tu vî derî jî li ber xelkê digire. Tu vî derî jî li ber xelkê digire. Bi rastî jî tiştekî ku wek gotî ne ji çanda civaka me bû zaten. Û wek gotî jî em bi hêvî ne ku piştiya vê xelekê ev bibe wek guhanekî di guhê her kesê xwe de zîraet de ku vî karî neke. Erê wallah. Lê belê em vî qasî li ser paqijî û nepaqijiyê û zerarê nepaqijiyê em dişexilin. Lê wilo tu dinerê meselen Pêxember aleyhî selatu weselam Gotinek giranbuha ji me re gotiye û tê min erê biçûçik û mezinê me. Heta oldar û ne oldar jî. Vê gotin daîmen wek pirsika ser zimanê wa ye. Dibe hege we nerî qiyamet rabû. Û di destê we de şitlak hebe. Wê şitla ranebin heta gon karibin ranebin hetanî hûn şitla xwe bişînin ranebin. Û gelek çî wek gotî wek gotî dema godar di civakê de peyde dibin gelek giringiyê wê jî di civakê de hene. Hege dar hege di milê sîkê de be, hege di milê fêkî de be, hege di milê paqijkirina cew de be. Temne gelek giringiyê û pêwîstiyê mirovahiyê bi al dara ve hene. Lê belê em dixwazin em ji mamosteyê xwe nas bikin. Nerîna ola Îslamê çi ye di milê ku mirov dara biçîne deyne. Seyda te hedîs go te bi Kurdî go ez ê bi Erebî bêjim. Erê. Bi rastî ew hedîs medresak dibistanek dibê اذا قامت القیامە او اذا نادى المنادی بان القیامە قد قامت ساعت رابوو قیامەت رابوو وبید احدکم فسیلە یان دارکی هورکی بچووکێ فان استطاع ان یغرسها فلیفعل دبێ گکری قیامەت رابێ یان ما قیامەت رابوو دنیا خرا نەما دنیا خرابوو وەخت نەما تشت نەما لازمی دبێ ناگدارێک دەستێتە دارکی بچووک دەستێتە دەبێ گتکارە بچین بچین ڕاستی ئەڤ حەدیس ولو گ مەرۆ خوشک تێ دێ ولو تسەکەنێ معناوی گەلکی مەزنێ بدە معنا یەک ژێ گ یعنی حرسە ئیسلامی مسلمانتی دینی ئیسلامی سەر دارێ و چاندنا داری ئەv یەک معناکی دنجی دێ دێ انو بنە دەستی خۆ بهلند نەک استسلام نەک. Xwe nesekin. Xwe bêhêvî nek. Bê xwe hêvî nek. Ebeden nesekin welew bine vay kirî qiyamet rabe û tu kari tişkî bike bik. Ev hedîs bi rastî gelkî mana wî kwîrê û gelkî dibistaneke bi rastî. Em ê bên ser mesela darê Pêxember aleyhi selatu selam ew jî hedîsa sahih. Dibê ma min muslimin Yegrisu gersen ew yezre'u zer'an yanî çandinîk dar bi ya şînkayîk bi bavê erdê û ekele minha ji van tişta teyrun ew insanun ew behîmetun hinek heywanik bi teyrik bi insanik bi ji wê çandiniya te ji wê xersandina gi te darik xersan ji wî fêkiyê gi ji lê ket gi xwar illa leke bîhi sedeqe. Ev jî hirsikê û hesikê ji Pêxember aleyhissalatu selam ser mesela çandina dara nûvana bine fêdeyê tê êg diçînê, êg haj vê tiştiyê heye, du fêdê wî jê hene. Fêdakî dinyayê jê heye, wê xelk bê rehma Xwedê lê bavî wî, Xwedê jê razî, siheta wî xweş û fêdakî axretî jê heye sedeqey. Gotinek tê ne hedîse taban dibê kalik xitiyarê wê bê darkê biçîne. Di ehdê van xulefa de yî. Erê rast. Wê darê biçîne tê ba îca darê xurma. Darê xurma jî zû lê nakevin. 40 sal jêr. Emr jêr dibê. Dibê we fulan walla tu xitiyar bûyî tu jê naxwe. Dibê bav û kalê me çandin me jê xwarin em ê jî biçînin ji bo zarê me jê bixwin. Min e. Vana jî ev jî divê mero ha ji vê jî hebe. Dinya jiyan giş wilo bi dû hev ditî divê mero tiştê ji mero bê mero bike. Berê rast. Yanî rastî ji we gote anî ziman ev çîroka wî mirovî ew mirovê bi emir. Dema xortekî wî da bi qeşmerî jêr got. Erê. Got ma kalo. Kalo tê çi bikê? Tu vê darê dideynê ya xurmayê û ya xurma jî ji şanê wê heta emrê wê nebe 40 sal xurma nadê. Nagire. Gotiye kalo yanî wek gotiye ma hê tu lê te bi dinyayê xweş e ji te weye tu hê wilqa 40 salê din emir bike tu ji vê darê bixwê. Erê na. Got kurê min salfe ne ev e. Erê. Salfe bav û kalê me danî me jê xwar. Me jê xwar. Û em ê jî deynin ji bo nevî û zaro zaro û neviyê me jê bixwin. Û bi rastî jî wek gote anî ziman yanî dema em gelek cara em ji derdorê xwe dibêjin, ji civaka xwe dibêjin. Em dibê heta ji we bê bera di kolanê me de dar hebin. Yek jê em ê bêjin wek ana te anî ziman, em ê bêjin mirovekî em cara jê bi emir mezin dibin. Dema ku em dimeşin dinya havîn be, em çavê xwe li sihikê digerîn ku em li ber rûnîn. Dema em darekê bibînin em ê li ber sihika wê rûnîn. Ev yek jê gelek girîngiyê darê di milê sîka wê de ye. Ew dibe weke sîwanokê ji mirov re. Ya dir jî wê baştir be ku ew daraya em ê bêjin ya zeytûna be. Hem di Quranê de Xwedê Teala pê sond xwariye û ya dîtirê jî Tê zeytûnê xwe jê racê de. Te di darê zeytûna li devê deriyê xwe daniye. Hega tu qîma xwe pê neyîne jî. Feqîr li taxa te pir in. Got bên ji xwe re bidin hev û bikin wek gotî mûneteyek ji zarokê xwe re. Û gelek giringiyên dara wek ku me gotî jî heta hatiye navnîşan û hatiye erênî jî jê re. Dema ku dar hebin ewr jî xwe li dara digirin û dibe sedema ku şînkawî di wê deverê de peyde bibe, baran bêhtir be li wê deverê, Xwedê giravî dibe bi xwezaya xwe dar ewra dikişîne bi al xwe de û bi taybet jî ew ewrê şil ê ku gotî em dê wela ewrê me ê baranê ye. Erê wela. Xwedê Seyda ez ê te'lîqek çûçik bêjim. Ez çûm Yêrîvanê, Ermênya. Em çûn welatên din jî, elmuhim tiştê gimê carna her welatek tiştek tê xuyayî dike. Milyerî vanî resîfê wa firene. 4 metronê, 5 metronê resîfê şewa ê ê sikaka. Çilo dikin di sefê dara datînin. Di rexê dara li vir û vir gitit ser resîfê dimeşê kenû tu di bexçakî dimeşê. Maşallah. Min li vir min gelek derba got îro roj Di beledê me yê Qamişlo de çend mal hene? 50,000 mal? Bêhtir. Em ê bê 50,000 mal. Ge her malik xeyrî hewşa xwe, ê belkî hûn jê hewşê wan tune ne bûne tewabiq. Ana li cem resîfa min î mala min, min sê dar danîne, darê zeytûna bî heys. Gistadê jî nekim yanî xelk karibin derbas bin di axira redîfê de midanî darê zeytûnan e. Bihesibî 50,000 mal herkê du dara deyne ev 100,000 dar ket welat. Tişkî sehel e ne belkî zehmet e ne zor e. Te welatê xwe kir te kir bexçak. Li wir ew ew bûlo ez dimeşiyam subhanallah dilê min dibijiyan wan resîfa givyalî dar viyalî dar tu navir dimeşo resîf e. Erê sadax. Bi rastî mero ji xwe re hewlo kêf yanî mero îstîfadê ji va tişta bike gelkî baş. Mamoste xeleka me bi dawî dibe. Gotina te dawî tu çi ji beşdara re dibêje? Xwedê ew jî hêvî ke û û xwestineke jî daxwestineke jî bi rastî. Ino em qudwe bin. Em yanî xuyayî bikin ino em ewil bi nefsa xwe bibelişin bibedên destpêkê em xwe bikin. Ino wek tenha kerem kir te bîdayetê destpêkê te got îro roj ez çûm cîkî ez zarokê xwe şagirdiyê xwe tulabiyê xwe telamîzê xwe karkirê xwe gez xwediyê emel bim xwediyê kar bim ez wa gişa bielimînim ino ev tiştê ge min kir ev qirêja han ev ev komera avêtî ev şûşeyê avêtî ez gişa têxim kîskî girê dim têxim bagaca siyara xwe dê tu ekî bi sêrê diriçola bîn ji bavê cê wê êgê wek bêhawiya Nîşan, jêr nîşan kirine. Ev gelkî muhim e. Zarokê te tu di seyarakê de yî giwa qirêja, wan klîneksa, wan kîsa di şibakê seyarê re navêjin. Ev gelkî tu divê tu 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 ha ji vî tiştî hebî. Belkî tişkî gelkî girîng e ji bo ez ji bîra nekim wext zora min nebe. Nexweşxanê me ev gelkî heta bi resm îdara yanî ev gotin. Û ez bi îtîbar ez ê tenduristiyê min jî ez ê vê gotinê bêjim. Qirêja misteşfa a nexweşxana ewana divê hajê me gelkî jî hebe. Karkerê êgil di nexweşxana dişixulin û karkerê êgil paqijiyê di ji derve giş divê hajê wan ji wê hebe. Ew danûstendinek xas Taybetî bi wê qirêjê wê gemarê lazim e gibê kirin. Ji ber ew giş nexweşîn e, giş tiştê emeliyatan e, divê gelkî hajê me jê hebe û teban sultatê me, lîcanê me yê ê vî vî mesûlê vê karî ne, divê hajê hebin û we'yek kamil bê kirin, zanebûnek kamil ji xelkê bêjin ji derve û hundir nuha jê wan ji van qirêjê nexweşxana hebe. Gelkî Gelkî dijwar e, gelkî giring e. Em gelekî spasiya te dikin mamoste. Bi rastî jî te xeleka me zengîn kir. We got me destpêkê digot me got pirsin zengîn di xeleka me de hene lê te bersivin zengîn te bi bersivê xwe xeleka me zengîn kir. Em gelekî spasiya te dikin. Spasiya te dikim. Saeta te gelkî xweş û şukran qinata Rojava jî dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Her yek ji me ji paqijiyê hez dike û her yek ji me em divin ku heta tibê bes em paqij bin. Lora em paqij bin em ê bên hezkirin. Wê alem ji mirov hez bikin. Dema ku kolan an sikak an ber deriyê mirov paqij be, dibe nîşana ku ew mala ya paqij e. Dema ku em li welatê xwe xwedî derkevin di milê ku em li jîngeha wê xwedî derkevin û paqij bikin û em kolan û daristan û gulîstan û malê xwe paqij bikin, dibe nîşana ku me ji welatê xwe hez kiriye. Me ji bajarê xwe hez kiriye, me ji gundê xwe hez kiriye û wê bibe sedema ku xelk jî ji me hez bikin ku bibin bi hêviya rojekê ji roja bên serdana welatê me û welatê me bi çav bibînin ji bo çi? Ji bo xweşbûna wê û xweşikbûna wê. Her yekê ji me ji dahma xwe de ji xwe re bike weke arkekî ku em li derdorê xwe xwedî derkevin û em li paqijiya kolan û sikak û derdorê xwe paqij bikin. Û ya dîtirê jî em hewl bidin ku her yekê ji dama xwe de em dara biçînin. Lora bi rastî jî gelek giringiyê dara hene hetanî germê ser mirov dirajinê û sermê ser heta ew hilma ku dide û distîne dibê sedema ku paqij bibin bi bafîka godar peyde dibin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.